nicyo gikenewe, nicyo cyihutirwa. Ikintu cyihutirwa no kurasa Evariste, that's urgent, birihutirwa. Kuko ugiye gutegereza indege za South Africa zishobora kuhaguruka zigakora assault ku Rwanda. Aya majwi dutanguranye nayo umugabo yitwa Noble Mahaha, Noble Marara. Uyu nawe akaba atari uwundi ni umu ex ate wa Paul Kagame, yahora ari umu ate mwishikira mukuru kwa Paul Kagame. Ibintu bija guhinduka, ahungira mu gihugu ca Royaume-Uni, ubu akaba ari yabarizwa. Avuga neza ko umugambi wo gutera Uburundi Kongo atari umugambi wa kure, byintu byose twahora dushishoza twikeka tuvuga mu matwi dushira mu turigara, wewe arabihamya. Kugira sinigwe ndabacereza, umviriza audio yose twarose amajwi yibanga aho asa nuko areka arakebura igihugu cy'u Burundi, avuga ati Uburundi ri mugabanya amajambo ni mupanga akarere kubera Kagame ntiyicaye. Ngo ubu n'ubu nyene turiko turavugana ngo ari Kigali ariko arapanga ukuntu atera Uburundi, kuko umugambi wo kuva na kera ngo sugushika Kinshasa, ngo no gufata Bukavu, Goma, Kisangani nariya Museveni n'umuhungu wiwe Ibunia bafashe. Ngo hanyuma ngo kugira ngo bagire ituze bavuga ati ngo Kongo canke abandi bantu bazoza gufata Kongo ntibazosubira kwirirwa baravyonga, ngo hitegetswe guhindura ubutaraririye leta y'u Burundi. Ngo nako nkuko amajambo yumva, amajambo akoresha arakaze kandi n'amajambo adomako n'amajambo atomoye, avuga ati ngo no kurasa umukuru w'igihugu cy'u Burundi no guhindura leta y'igihugu cy'u Burundi. Urumva ko atari ibintu byo kuronka canke kumva ugacu vyibikamwo, nico gituma twahisemo kubibasangiza. Ngaho ni mu bikurikirana. Iyi ntambara iragoranye cyane kubera ko ubundi intambara ya Kongo ya mbere yari yoroshe, iya kabiri nayo yaragoranye kubera ko yari iri mu bihugu 18 birwana, ndetse u Rwanda rurayitsindwa, ndavuga 98, dupfushirizamo n'abasikare benshi cyane. Ariko iyi ngiyi haje gukurikiraho ya 2011 na 2 na 3 nayo u Rwanda rurayitsindwa, bitewe nuko harimo Sadake ibifitiye ubushake. Aho iyi ngiyi ya 2024 na 2025 igoraniye nuko umwanzi ari imbere n'inyuma. Umwanzi rero yari imbere n'inyuma, hari igihe biba ngombwa ko ugomba kubanza gusubira inyuma gato. Imbere n'inyuma bishatse kuvuga he na he nuko gute? Urabona Uburundi buri kumwe na leta ya FARDC, kandi bufite ubushake n'amagambo menshi byo guthreateninga u Rwanda. Nubwo bwose u Rwanda rutarimo kuvuga ku mugaragaro yuko ruri mu ntambara, ariko ntawe uyobewe ko ruyirimo, na rwo ko ruri mu ntambara, ari narwo rurwanira ntambara. Sasa Perezida Evariste akomeje kuvuga amagambo, kandi ntabwo arimo no guceceka ngo planning, nta n'ikintu arimo no gukora, anaongea tu. Ariko Kagame ntabwo avuga, Kagame arimo arapanga intambara. Ubu mukanya ageze Kigali, ndetse ndakwizeza ko arimo gupangira Burundi ubu ngubu. Ibyo kujya Kinshasa ntabwo ari byo byihutirwa, nta nubwo biri muri plan at the moment. Ikintu cyari gikomeye ni ugufata Bukavu kugira ngo kiriya kibuga kijye mu maboko ya M23, arafu ikibuga cya Goma kiri mu maboko ya M23, arafu Perezida Museveni yatanze itegeko ryo gufata Bunia. Objective ya kabiri no gufata Kisangani, kwisha maneno, bagaparika aho ngaho bakabanza bagatunganya inyuma. Gutunganya inyuma no gufasha Red Tabara kugenda igakuraho uriya musaza Evariste, kubera ko hari riski yuko M23 ikomeje ku advancinga ijya Kinshasa. Hari riski yuko indege za Sadake zishobora guhagurukira i Bujumbura
zigakubita Kigali. So bagomba rero kubanza gukuramo fuse, bagakuramo ingufu aho ngaho kugira ngo habe hafite control. Gufata Goma no gufata Bukavu, Burundi kabigifite urusaku ntacyo biba bimaze. Iyo niyo strategy ndimo kubona. Urakoze. Tembo, uravuze uti Kagame ntabwo yihutira gufata Kinshasa, yamaze gufata ikibazo ikibuga cya Goma, Bukavu yafashe, agiye gufata Masisi. Unavuze naho Museveni yavuze bagomba gufata. Kuba batafata Kinshasa, utwo duce badufashe n'uvuga ngo ni plan strategique ya Kagame ko ikibazo M23 ivuga irwanira, ivuga ko ikirwanya ari uko idafite uburenganzira mu karere ikomokamo. Ikintu cyonyine gishobora gutuma ikomeza ikajya Kinshasa ni ukubera ziriya ndege zikomeza ziyirasaho, kandi koko zirakomeza. Bivuga ngo rero gukomeza ni ngombwa, ariko mbere yuko bakomeza urumva baragomba guha amahugurwa bawazarendo, abana bose bagenda bafata bigarurira, kuko bagomba gufata abantu bakabatoza, bakabakorera ingando, bakongera bakabakoresha ndetse bakanapfa cyangwa bazasigara bakazayobora. Ariko uko nkubwiye nuko ntago bashobora gukomeza urugendo no kujya Kinshasa. Burundi bugifite urusaku, Burundi burasakuza, bafite abasirikare barimo kwifotoza hariya bavuga ngo bagiye kujya muri Nyungwe, ngo barashaka kurasa u Rwanda, baravuga ibintu byinshi cyane. Bara rero ntabwo ushobora kubasiga inyuma, ugomba kubanza ukabastabilizinga mbere yo gukomeza urugendo. Uko Kongo ubushize icyo kibazo ntabwo ubugira gatatu twatsinzwe kabiri, dufata Kongo rimwe, ariko kuri inshuro ntabwo ushobora gukora advance kuko ntabwo u Rwanda rufite resources, ntabwo rufite manpower ihagije yo kujya Kinshasa. Urumva Uganda buri iranabeshya, Uganda irabeshya ngo irimo gufasha u Rwanda, ariko nta kintu irimo kubafasha. Abagande nabo ni nk'abari abasirikare ba Kongo, njye narababonye, nta abasirikare ba Uganda babaye weekend cyane. Urabona abana ba M23 bose bararasa machine gun high point, imuganda kise barasa machine gun high point. Nta bantu baba barahugusa bifatira amafoto. Ndakubwiza ukuri, Uganda buriya igira n'Imana, nta muntu urayitera. Hagize umuntu utera Uganda nibwo wabona ko abasirikare ba Uganda ari ikiyenyeji kweli. Nta kintu barimo gufasha M23 habe na gato. Nukuba bari hariya Bunia bavuga ngo barashaka ADF sirahari, ADF nibo bayikoze. Ariko icyo mbwira barimo kuvuga ngo bagiye gufata Bunia se barayifata ntibayifite se. Nukutangaza gusa ko abasirikare ba Kongo babahindutse, bakita bazamura idarapo rya M23. Bunia ikabirara igahita ariko Burundi mu bungu, ndetse nicyo kintu cyonyine gituma afana adasinzira. Kuko Muzee Evariste aravuga kuri televiziyo, avuga intambara, avuga ngo azafata u Rwanda mu minsi 2, wewe mu masaha 2. Wowe ibyo bintu urumva ninde wabyihanganira? Umuntu uri mu Rubavu avuga ngo aragufata mu masaha 2, kandi urimo kurwana intambara y'ibindi bihugu. Ugomba kumupangira. So nicyo kibazo gihari, ubu ni ukurikiraho. Uvuga ko Evariste mu minsi mike arabagiye araterwa nande rero? Kagame arayirwana ate? Aranyura muri Kivu? Simbizi, I don't know. Ako nicyo gikenewe, nicyo cyihutirwa. Ikintu cyihutirwa no kurasa Evariste. That's urgent. Birihutirwa. Kuko ugiye gutegereza indege za South Africa zishobora kuhaguruka zigakora assault ku Rwanda na Uganda. Urumva ziriya ndege South Africa na Congo bakoresha zirihuta cyane, kuko indege kugira ngo irase u Rwanda igomba guhera i Burundi, yajya gukata n'Ubuganda bukaba bwarasiwemo, kuko ibihugu byacu ni bitoya, ntabwo ari nka Congo.
so urumva rero Uganda nayo yagira assault yaba affected kandi kwa assaulting Uganda ntacyo bimubwiye kubera ko Uganda irimo gukorana n'u Rwanda muri izi mission zose. So na Perezida Museveni wajyaga wicecekera ntavuge uyu munsi yavuze ko bafata Bunia. Umuhungu wabisubiramo ati papa aravuze ngo bafate Bunia. So no kuvuga ngo ni ikibazo gikomeye cyane. Ubundi Perezida Evariste ikintu yagakoze yakarashe ubungubu ntabwo ari ugutegereza, ariko baramurasa akomeza avuge ajya mu kanisa urumva ahora mu nsengero ni wavugira ibyo bintu bye, baramurasa ntabwo biri butwara igihe rwose afande aramurasa.